15 anos ten o futsal, loitemos por outros 15 anos máis, faite socio agora. Así é, 15 anos na máxima categoría do fútbol sala. Antes División de Honor, agora Primeira División. Nunha primeira etapa como aquel Lobelle, de Manu, Alemao ou Betao, e nunha segunda como Santiago Futsal, con Hugo ou Quintela e outros tantos. Non foi a mellor celebración perder a categoría esta temporada, pero non por iso imos esquecer eses 15 anos de loita, de éxitos e de apuros, de grandes momentos e pequenos detalles, dentro e fóra da pista. O Santiago Futsal deixa grandes campañas en primeira, deportivas e publicitarias, porque se algo non faltou, ademais do esforzo sobre o parqué, foi o inxenio. Un inxenio agudizado pola necesidade de facerse ver, pola firme convicción de que este club e os seus valores e este deporte, o fútbol sala, merecen a pena. Los mejores jugadores, la mejor afición. Señoras y señores, niños y niñas, bienvenidos al mayor espectáculo del mundo. Bienvenidos al fútbol sala. E así, se era preciso sacar o fútbol sala á rúa, sacábase. Ou se había que chamar aínda máis a atención e berrar aos catro ventos que Santiago quere futsal, que mellor que instalar unha portería xigante. Nada se lle resistiu a este club impulsado pola ilusión dun proxecto que sempre confiou no futsal da terra. Será por xogadores que medraron en Santiago e encheron as filas dos equipos da Liga Nacional. Tolos, guerreiros, amantes. O do Santiago Futsal é un camiño de existencia, resistencia e reexistencia. Un camiño no que non faltou, iso sí, o bo humor. Esta é a esencia do Santiago Futsal, que se che anulan un gol en plena final da Copa de España contra el Pozo en Sar, pois ironía pra unha nova campaña. Que baixas a segunda, pois sacas outro cartel da manga, ese que che fai recordar que traxedias hai moitas na vida e que ao primeiro piso sempre se pode volver. Este é o Santiago Futsal, onde a pesar de todos os apuros, sempre hai momento pra rirse de todo, ata dun mesmo. Y de hecho se le declara persona non grata y se le pide a los aficionados que le piten a... ¿Qué más da la división en la que juegues si tú tienes un sentido de pertenencia? El sentido de pertenencia, el sentido del compromiso, el sentido de querer al que tengo a mi lado, eso da igual en la división en la que estés. Da igual la división que estés, no, es que cada uno lo ve de una forma o de otra, pero ¿qué más da en la división en la que estés si tú tienes una filosofía, tienes un estilo de vida, tienes una forma de pensar, más da la división en la que estés? Lo importante es querer estar. ¿En dónde? Yo creo que eso es lo de menos. E sen dúbida,. Volveremos rir.